O a'hneiv aengx buangh mbuo mienh muoz mv diuh aengx caux yie hoqc diuh nzung gorngv taux Ziouv Yesu. Nduov, naaiv mbuo taux Ziouv Yesu siouc kouv fai Yesu zuqc mienh, nduov, baamh mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax wuov nyei ziangh hoc oc. Naaiv, yiem wuov buonv siang-buonv wuov yie mv buatc maaih nzung gorngv taux hnangv nor. Aeqv, maaih nyei mv baac ndie yiem haaix norm dorngx fai maaih deix ninh gorngv daaih nyei eix leiz maiv nangc ndongc mv diuh, mv baac mv buonv naaiv yiem wuov Taiv-Guoqv mienh zoux daaih. Ninh mbuo zoux jienv naaiv deix ga'naaiv maaih jienv aa nyei naaiv se daanh mborqv wuov, daanh baah mborqv wuov guitar oc. Mborqv guitar gan ninh nyei qiex oc naaiv. Aeqv, ninh mbuo mv zoux hnangv wuov Meiv Guoqv mienh zoux daaih wuov buonv nor maaih jienv nduov wuov domh nyaah wuov ninh se zatv wuov piano fai oc hnangv nor. Aeqv, mv buonv naaiv mbuo maaih deix mienh muoz mv maaih mv bei, nduov wuov maaih deix nor se maaih nyei, mv buonv naaiv mienh mv maaih nangc longc ndongc haaix. Weic zuqc mv maaih wuov zatv piano wuov, ninh mbuo zatv piano ih zanc naaiv ninh mbuo zatv piano naaiv ninh mbuo kungx longc wuov buonv camv oc. Buonv naaiv se mv nangc maaih, mv baac mv diuh nzung naaiv yiem wuov buonv yaac mv maaih. Nduov wuov ninh mbuo zoux daaih yiem mv buonv hnangv. Mv buonv naaiv maaih camv diuh nzung nyei, yiem wuov buonv mv maaih oc. Ih zanc mbuo caux yie hoqc mv diuh nzung daaih gorngv Ziouv Yesu siouc kouv nyei ziangh hoc mbuo zoux ninh nyei zipv fai zoux norm leiz-baaix nyei nor, mbuo baaux mv diuh nzung yaac maaih eix leiz gorngv taux ninh nyei oc. Gorngv taux Yesu zuqc kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo jangx taux Yesu zuqc siouc kouv wuov zanc wuov weic mbuo nyei zuiz wuov oc. Naaiv mbuo zorqv daaih baaux mv diuh nzung. Naaiv ninh mbienv wuov huaav bung mingh naaiv ninh mbuo zoux daaih mv deix nzaangc saa nyei liuz aeqv, daaih ninh mbienv wuov huaav kuaaiv mingh ninh cingx daaih nzengc. Aeqv, mbuo mangc caux jienv yie doqc, mangc caux jienv yie hoqc oc. Aeqv, naaiv norm dorngx naaiv ninh gorngv taux, naaiv ninh yaac fih hnangv nyei, maaih, haaix jaax maaih buo yiemc fai oc. Zeiz nyei oc, maaih buo yiemc. Buo yiemc nor mbuo caux jienv yie doqc oc. Doqc naaiv da'mbienv wuov maengx maaih i yiemc. Naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv hnangv nor, Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh ding taux daic, zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei. O mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziux hnyouv hoic ninh. Ndongc haaix mun nyei yaac laengz diev ndam zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Yie hnamv haic Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Jiex mingh wuov maengx pin naaiv buonv naaiv se zoux daaih saa, nzaangc saa nyei, aqc duqv nyei oc. Mbuo mangc caux jienv yie mangc oc. Da'nyeic yiemc naaiv, mv bung nor ninh mbuo mv zoux wuov deix aqv, weic zuqc wuov ninh nyei, wuov deix qiex fai om wuov ninh daaih fih hnangv nyei oc, ninh mbuo mv zoux aqv. Ninh gauh mangc deix. Da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv, mienh ding borqv ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh, diev kouv haic, ninh maiv lamh kaux dorngx. Mienh dorh cang daaih nzopv ninh nyei la'nyapv. Ziouv Yesu yaac maiv ko lo. Ziouv kungx oix zoux longx bun zuangx mienh, dorh maengc tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daic bun mienh hiuv Njoux Ziouv. Ninh hnangv naaiv jiez gorn zoux zinh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Da'faam, ninh liouc nyei nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz. Ziouv ndutc dauh div duqv dauh dauh mienh. Ninh daic nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic. Lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac dongz. Da'faam wuov hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziepc nzaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, oix zuqc guangc nzengc ganh nyei maengc. Buo hnoi Yesu nangh daaih. Buo hnoi Yesu paanh nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paanh nangh nzuonx daaih. Mbuo daaih juangc jienv baaux gaax oc. Naaiv da'yietv naaiv yiemc naaiv mbuo juangc jienv baaux gaax. Naaiv ninh nyei pou se hnangv nor, yie yaac longc mv nangc horpc qiex lorqc, baac mbuo caux jienv baaux oc. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorc ninh dingc taux daic. Zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei. O mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziux hnyouv hoic ninh. Ndongc haaix mun nyei yaac laengz diev, ndaamv-zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Yie hnamv haiz Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Maiv jimv bung. Da'nyeic yiemc hnangv nor. Mienh dingc borqc ninh maaih maaih hnyouv korv-lienh, diev kouv haic ninh maiv lamh kaux dorngx. Mienh dorh cangx daic nzopv ninh nyei la'nyaam. Ziouv Yesu ninh yaac maaih kox longx. Ziouv kungx oix zoux longx bun zuangx mienh, dorh maengc tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv, Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn, zoux zinh ginx bun mienh zieqc duqv ninh. Ninh liouc nyei nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz. Ziouv nduqc dauh div duqv dauh dauh mienh. Ninh daic nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic. Lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac dongz. Da'faam hnoi wuov hnoi, Ziouv aengx nangh daaih. Ziepc nzaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix zuqc diqc, haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, oix zuqc guangc nzengc ganh nyei maengc. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Naaiv baaux gorx yaac maiv nangc horpc ninh nyei pou oc, baaux gorx maiv nangc zuqc. Liuz nor, mbuo aengx daaih baaux nzuonx da'faam naaiv kang gaax oc. Jiex baaux gorx maiv nangc horpc ninh nyei pou. Ninh liouh 30 diemv diemv maaih hatc maaz. Ziouv nduqc dauh dingc duqv dauh dauh mienh. Ninh daic nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic. Lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndaauv yaac dongh. Da'faam wuov hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziepc nzaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, oix zuqc guangc nzengc ganh nyei maengc. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Naaiv mbuo buatc taux mv diuh nzung nyei gorn naaiv. Mbuo buatc taux za'gengh gorngv duqv maaih eix leiz longx haic, yaac gorngv duqv mbuo nyei hnyouv mun haic orqc. Weic zuqc ninh gorngv Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh ding taux daic, zuqc mienh baac baac nyei zoux doqc, zoux doqc bun ninh. O mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc oc, Ziouv mv zoux dorngc haaix nyungc sic, cingx daaih sueih mienh ziux hnyouv hoic ninh. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh gengh sueih binc mienh ziux hnyouv hoic ninh, weic zuqc ninh se oix njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Ninh cingx daaih ziux, sueih mienh ziux mienh nyei hnyouv oix hoic ninh hnangv nor hoic, hoic oc. Liuz ndaam ndongc haaix mun yaac laengz diev, ndaam zuangx mienh nyei zuiz ninh zuqc daic. Naaiv mbuo Yesu, mbuo nyei Yesu Giduc, ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic, zuqc siouc kouv taux daic mingh. Yie mbuo, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei Ziouv. Yie hnamv haic Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Meih haiz meih nyei Ziouv, mbuo duqv sienx Ziouv daaih, mbuo haiz maaih hnyouv, nduov maaih hnyouv hnamv taux mbuo nyei Ziouv hnangv nor deix siev maengc weic mbuo, mbuo aengx siev deix maengc weic mbuo nyei gorx-youz, aengx dorh ninh nyei kuv fienx, dorh ninh nangh daaih nyei kuv fienx, dorh ninh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz nyei kuv fienx mingh zunh bun lungh ndiev mienh oc, dongh wuov gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv hoqc mv diuh mbuoqc naaiv oc.